Meilir, mae Griff dwi, ti'n oce? Ti'n gweithio yn Saith Seren fan hyn sydd yn hwb mawr i'r iaith Gymraeg yma'n Wrecsam. Deitha chydig bach am y lle? Wel, sy'n le i bobl ddod o'n beint, siarad Cymraeg, gwrando music Cymraeg. Be arall ti eisiau de? Paint, music Cymraeg. Be arall mae rhywun eisiau? Yn hollol. Be wyt ti'n neud yma ac ers faint wyt ti'n gweithio yma? Gweithio tro bar, dwi'n mas Ionawr 2015. Gyn ti gwsmeliad briliant. Siarad Cymraeg, gyn ti siarad Saesneg. Weekend yma gyn ti bobl o Canada. Hollol bizar o pub. Mae'n siŵr bod chdi wedi gweld lot o gigs yn digwydd yma dros y blynyddoedd dwytha. Os a unrhyw beth yn sefyll allan yn dy god i? Wel, mae Bryn Fawn di bod yma. Sy'n noson Bryn Fawn yndi. A Daniel Lloyd a Mr Pink yma cwbl o fisoedd nhw. Fel sy'n dweud ail ffurfio. Ydyn oedd o just o honna noson reid David, achos cofio watcha Daniel Lloyd yn maes B neu rhywle fel la. Ac yn meddwl, mae hwnna dda. A i weld o wedyn. So mae hwnna, dwi'n meddwl, dyn noson gorau dwi wedi gael. A wedyn mae Focus Wales yma dros y penwsos. Os wyt ti'n mynd i fod yn treulio amser yma dros y penwsos? O, ynddo. Noson, wel, weekend plus yn unig yn fama yn gweithio. A os a unrhyw beth arall ti'n edrych ymlaen i weld, wyt ti'n mynd i fynd i rei o'r gigs eraill Focus Wales? Gan bod fi'n gweithio heno, methu mynd heno, ond nes i wylio Daniel Lewis yn fama neithiwr. Falle i hwb Cymraeg am dro. Gob sy'n mynd ymlaen yma, efallai cael chydig bach o fwyd yna. Ond smell reit neis y pen dwi'n cyrra pasio de. Meilir, diolch yn fawr, na i adael ti fynd nôl i dy waith, le. Diolch yn fawr, neis on.